Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua tus na. Lub sij hawm no kuv Suab Twj Yooj Vaj kuv yuav tuaj tham ib zaj pub rau peb cov tub hu nkauj nyob rau saum YouTube. Mas tam sim no kuv pom tau hais tias peb cov niam tsev tub hu nkauj thiab cov txiv tsev tub hu nkauj, txhua tus uas mob mob siab hu nkauj dhau los, tam sim hnub no ploj dua twg tas lawm. Thiab tsis tas li ntawd, tseem tshuav ib txhia tab sis qaug zog zuj zus, sawv daws tsis mob siab lawm. Mas tseem tshuav coob leej ntau tus, sawv daws yeej tu siab hais tias tsis muaj kev txhawb dag txhawb zog, sawv daws yeej xav li ntawd na. Ces sawv daws yeej tu siab rau qhov ntawd. Mas kev txhawb dag txhawb zog yog dab tsi? Muaj ob qhov xwb na, nej nco ntsoov na, ob qhov kev txhawb dag txhawb zog. Qhov ib, thaum koj tus niam tsev los yog koj tus txiv tsev uas koj los sau nkauj los hu nkauj koj tso rau saum YouTube no ces, yog lawv mloog lawv nyiam pab tau lawv, lawv caum koj no ces, qhov ib kev txhawb dag txhawb zog yog qhov uas tsa taub teg nias ntiv xoo nce toj na. Kom sawv daws to taub tau qhov thib ib na. Mas qhov thib ob, kev txhawb dag txhawb zog rau yus tus kheej. Ces muaj zaug puav cov ntseeg nyob thoob ntiaj teb, ces lawv tau hnov cov niam tsev, cov txiv tsev, cov tub hu nkauj sawv daws mob siab thiab hu tau nkauj zoo txhawb dag txhawb zog ces lawv yeej yog pab nyiaj txiag zaug puav rau tus niam tsev lossis tus txiv tsev ntawd thiab na. Ces qhov kev txhawb dag txhawb zog thib ob kuv hais no mas, nws tsuas yog zaug puav tej xwb os, nws tsis yog txhua txhua lub sij hawm li na. Ces yog li ntawd, tam sim no kuv pom peb cov niam tsev, cov txiv tsev leej kuv tus kheej ib yam na, sawv daws nres lawm zuj zus, muaj ib txhia nres ntev lawm tab sis muaj ib txhia no twb nres zuj zus, twb tsuag zuj zus lawm thiab. Ces sawv daws hais tias yog kev tsis muaj txhawb dag txhawb zog, ces sawv daws cia li tu siab zoo li no. Tab sis ntawm kuv tus kheej mas nyias muaj nyias kev pom na, nyias muaj nyias kev xav, mas kuv pom tau hais tias tsis yog kev txhawb dag txhawb zog es peb thiaj nres, es peb thiaj tsuag zuj zus, tsis yog qhov no na. Nyob ntawm nej saib nej puas pom li kuv pom xwb. Mas kuv, qhov uas kuv pom hais tias yog vim li cas peb nres thiab peb thiaj li tsuag lawm zuj zus tsis ua ntxiv. Ces qhov ntawd yog kuv pom tau hais tias yog peb tas tswv yim, peb ua mus tsis taug es peb nres peb xwb. Kuv tus kheej mas kuv pom li ntawd na. Tab sis nyob ntawm nej mas xyov nej pom nej li cas. Mas yog li ntawd, thaum uas kuv pom hais tias tsis yog tim nyiaj txiag, yog tim peb tas tswv yim peb thiaj nres, mas zaum no peb yuav ua li cas peb thiaj yuav sawv tau rov qab? Mas yog li ntawd kuv pom zoo li no mas kuv thiaj tuaj qhia zaj no pub rau peb cov tub hu nkauj na, cov niam tsev hu nkauj na, cov txiv tsev hu nkauj, kom peb yuav tau hloov dua hom phiaj. Peb tsis txhob siv lub hom phiaj lossis lub tswv yim qub yav dhau los lawm na. Ntev zus peb yuav tsum nrhiav dua hom phiaj tshiab, peb thiaj yuav sawv tau ntxiv. Hom phiaj tshiab peb yuav nrhiav li cas? Xav zoo zoo na. Mas peb cov tub hu nkauj ntawm cov niam tsev ntawm cov txiv tsev nyob rau txhua lub pawg ntseeg uas muaj cov neeg hu nkauj tso rau YouTube, nquag sau nkauj, peb tau nrhiav dua hom phiaj tshiab na. Mas nyob hauv koj pawg ntseeg, yog muaj cov neeg twg txawj sau nkauj thiab txawj hu nkauj, tsawg tus nyiam, ces nej yuav tau sib tham los mus sib koom, yuav txog ob leeg lossis peb leeg rov los sau koom ua ib lub tswv yim. Mas zaum no peb thiaj yuav mus tau deb mus tau dav, peb thiaj yuav tsis nres na. Vim cas kuv hais li no? Yav tas dhau los los txog hnub no, peb nres thiab peb qaug zog yog peb ib leeg, peb tag tswv yim peb mus tsis tau peb thiaj nres. Mas zaum no peb yuav txog ob leeg mus txog peb leeg plaub leeg tsib leeg, peb los mus sib koom ua ke. Koj muaj ib lub tswv yim, kuv muaj ib lub tswv yim, Ces thaum ntawd peb koom ua ke lawm, peb yuav ua tau Vajtswv teg dej teg num, peb yuav sau tau nkauj zoo, yuav muab tau suab zoo, yuav hu tau zoo tso rau saum YouTube, nrov mus thoob lub ntiaj teb no rau peb cov ntseeg sawv daws tau mloog txhawb dag txhawb zog, mas peb yuav ua tau mus deb heev raws li kuv tus kheej kuv pom li ntawd na. Es yog yus ib leeg xwb es yus ua cas ua tau, es yus tsis pom qhov luag pom, es yus thiaj nres lossis yus thiaj tso tseg na. Mas txij hnub no tom ntej peb cov tub hu nkauj ntawm cov niam tsev, ntawm cov txiv tsev, ntawm cov tub cov ntxhais yuav tsum tau los mus sib koom, ob peb leeg nyob hauv pawg ntseeg lossis nyob rau qhov twg, nyob deb nyob ze lawm, nyob saum tej Face tej los yog sawv daws tau sib koom sib pab tswv yim koom ua ke, thooj siab koom ntsws sib pab, peb thiaj yuav ua tau Vajtswv teg dej teg num. Tus twg txawj sau nkauj yuav tsum mus koom thiab yuav muaj kev sib koom. Tus twg hu tau nkauj zoo yuav tsum sib koom, tus twg muab suab tau zoo yuav tsum sib koom, ob peb leeg los ua ke peb thiaj yuav ua tau. Tsis txhob yus ib leeg xwb, yus ib leeg xwb yuav ua tsis tau. Peb tib neeg ces peb zoo ib yam. Txawm peb yuav kawm txawj kawm ntse muaj kev kawm npaum li cas los peb lub tswv yim yeej txawj tag na, kom sawv daws to taub li na. Rau kuv tus kheej mas kuv yeej pom li ntawd. Mas vim li cas tau kuv hais li ntawd? Yeej pom ntsoov nyob ntawm yus lub neej khiav zog ntawm lub qhov muag thaum yus nyuam qhuav pib sau nkauj mas yus txawj sau nkauj keej kawg, tab sis sau mus sau los ces koj sau txoj no cia li thooj txoj tod, koj sau tau txoj no koj muab suab koj hu hu ces noog twb zoo lawm tab sis ua cas ib ntsis thooj txoj tod. Ces peb cia li los mus daum laim ces cia li yog cov qub, thooj li cov qub thiab. Ces no zaum no ces ua mus ua los ces peb tag tswv yim zuj zus peb nres. Ces qhov no nws tsis tau txhais tias yog Vajtswv tsis pub tswv yim rau peb. Vajtswv pub tab sis Vajtswv pub ib tug muaj ib lub tswv yim, ces Vajtswv pub yus lub tswv yim txij li uas yus paub rov xwb. Yog Vajtswv tsis lam pub kom yus paub tog no yog kom dhau puag tom tej na, Vajtswv pub kom txaus nkaus rau yus siv xwb. Mas yog li ntawd qhov uas yuav loj hlob rau kev hu nkauj thiab yuav nrov mus deb mas yuav tsum tau peb sib koom tes. Yog qhov no yog qhov uas zoo tshaj plaws raws li kuv tus kheej kuv pom na. Mas hais li no pub rau peb cov tub hu nkauj thiab cov niam tsev hu nkauj, cov ntxhais, cov tub hu tib si, kom hnub no peb qaug qaug zog lawm peb yuav tau hloov na, peb yuav tau hloov dua kom peb thiaj li yuav ua tau Vajtswv teg dej teg num. Txawm yog kev hu nkauj los yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws pub rau peb cov ntseeg txhua tus, tshwj xeeb yog ntawm cov tub hu nkauj xa mus zoo rau saum YouTube. Mas yog li ntawd, yog hnub no yog koj ib tug tub ib tug ntxhais, ib tug niam tsev ib tug txiv tsev, nej yuav los sib koom es nej tsis txawj sau nkauj mas yuav tsum tau nrhiav dua tswv yim los kawm na. Kawm txog kab li kev cai sau nkauj, kawm txog txoj lw sau nkauj, kawm txog tias kev muab suab yuav yog muab li cas es peb thiaj yuav muab tau, kawm txog kev sau nkauj tias peb yuav pib sau li cas peb thiaj yuav paub sau nkauj. Mas yuav tsum kawm cov no, ob peb leeg los sib pab tswv yim nrhiav kev kawm. Lwm tus xib hwb qhia rau peb kom peb thiaj muaj kev kawm thiab peb ob peb leeg ua thiaj mus tau deb mus tau dav. Vajtswv txoj moo zoo thiaj yuav nrov thoob lub ntiaj teb no. Ib zaj nkauj xwb mus cawm tau coob leej ntau tus thiab pab rau ntau ntau txhiab tus tig rov qab los cuag Vajtswv thiab muaj kev vam khom kev cia siab ntawm Vajtswv yog ib qho zoo tshaj plaws na. Mas yog li ntawd lub sij hawm no peb tham los xaus li no kuv yuav los mus qhia txog txoj kev sau nkauj ntawm txoj lw pub rau peb cov niam tsev thiab cov txiv tsev, tshwj xeeb tshaj yog qhia rau cov uas tsis tau txawj na. Nej cov txawj los yog nej kuj mloog los tau tab sis yog nej txawj nej paub lawm no los txhob xav li cas, ces kuv yuav qhia rau cov uas nws tsis tau txawj txog txoj lw sau nkauj es yuav sau li cas thiaj sau tau na. Mas nej cov niam tsev cov txiv tsev, mas yog nej leej twg tau kawm Vaj Lug Kub taub hau plawv tes ces nej yeej paub na, tab sis yog nej tsis tau kawm no mas nej yeej tsis paub na. Mas kev sau nkauj mas muab tus duab neeg los ua txoj lw sau nkauj rau peb sawv daws yoog thiab los rau peb sawv daws xav na. Mas tus duab neeg ntawd mas peb saib na, txoj nkauj zoo nkaus li tus duab neeg ntawd na, kom sawv daws to taub zoo li na. Koj tus niam tsev los sis koj tus txiv tsev, koj mloog kuv qhia li no mas kom koj to taub paub tseeb tias txoj nkauj ntawd ces, txoj nkauj ntawd txoj lw uas yog sau nkauj ntawd ces zoo nkaus li tus duab neeg ntawd na. Zaj nkauj zoo nkaus li tus duab neeg ntawd na, muaj plaub ntu li ntawd ntag. Qhov thib ib tus duab neeg ntawd ces yeej muaj taub hau, qhov thib ob muaj ob txhais tes, qhov thib peb muaj lub cev, qhov thib plaub muaj tes taw, muaj ob txhais ko taw. Ces muaj plaub ntu ntawd. Cov peb nco ntsoov na, mas koj mloog thaum uas koj paub hais tias txoj lw sau nkauj zoo li tus duab neeg ntawd los no ces zaum no koj koj yoog tau plaub ntus ntawd thiab koj paub faib plaub ntus ntawd li tus duab neeg ntawd ces koj yuav sau tau nkauj yooj yim na, kom koj to taub li na. Mas yog li ntawd, ua ntej uas peb yuav los sau ib txoj nkauj mas peb yuav tau muaj hom phiaj. Koj yuav tau teeb lub hom phiaj ua ntej hais tias koj yuav sau txoj nkauj lub ntsiab lus zoo li cas ces koj sau tau lub hom phiaj tas ces zaum no koj paub txog txoj lw uas kuv nyuam qhuav hais txog tus duab neeg ntawd, koj paub txog plaub ntus ntawd no nyias muaj nyob nyias chaw ntawd lawm no ces thaum koj sau tau koj lub hom phiaj ces koj muab ib daim ntawv dawb los sau cov ntsiab lus uas koj xav lub hom phiaj ntawd tag nrho rau ib daim ntawv ces koj muab txiav ua plaub ntus, ces ua kom zoo li tus duab neeg ntawd na. Sau kom nqe ib nyias muaj nyob nyias chaw na, nqe ob nyias muaj nyob nyias chaw, nqe peb nyias muaj nyob nyias chaw, nqe plaub nyias muaj nyob nyias chaw. Txhob pub nqe ib mus cuam tshuam rau nqe ob, txhob pub nqe ob mus cuam tshuam rau nqe peb, txhob pub nqe peb cuam tshuam rau nqe plaub. Cov ntsiab lus hauv hais sib raws tab sis cov txheej txheem nco ntsoov nyias muaj nyob nyias chaw, txhob pub ib tug txheej txheem mus cuam tshuam ib tug txheej txheem. Yog koj los mus sau nkauj, koj teeb txoj lw li kuv hais, hais txog ntawm tus duab neeg ntawm no ces yog koj muab nqe ib mus cuam tshuam rau nqe ob, nqe ob cuam tshuam rau nqe plaub no ces thaum koj hu ces yuav tsis nkag sawv daws lub pob ntseg na, kom to taub li. Mas nco ntsoov cov ntsiab lus yuav tsum sib raws, nqe ib nqe ob yuav tsum sib raws tab sis yog cov txheej txheem nyias muaj nyob nyias chaw. Nej to taub li na, lossis koj tus uas mloog lub sij hawm no koj to taub zoo. Mas qhov hais txog tus duab neeg txoj lw sau nkauj ces muab piv zoo li ntawd kom nej to taub na. Mas qhov xaus na, qhov xaus mas kuv yuav hais txog qhov uas koj sau tau ib zaj nkauj muaj plaub nqe ntawd lawm. Thaum koj paub txoj lw na, koj sau tau ib zaj nkauj muaj plaub nqe ntawd zoo li tus duab neeg ntawd lawm. Ces qhov thib ib, nqe ib, nqe ob, nqe peb, nqe plaub ntawd ne ces ib nqe twg yuav tsum muaj ib lo lus qhib kev ua ntej, mas koj zaj nkauj ntawd thiaj li zoo mloog na. Mas yog koj tsis muaj ib lo lus qhib kev nyob rau ib nqe twg no ces koj hu koj zaj nkauj ntawd cuag li koj hu cov ntsiab nyob ntawm ko taw xwb na. Qhia li no pub rau peb cov ntseeg lossis koj tus uas nyiam nyiam sau nkauj koj sau tsis tau kom koj to taub na. Mas yog li ntawd, mas kuv hais li no mas koj ho yuav tsis to taub lossis nej tsis to taub tias ua ib nqe muaj ib lo lus qhib kev yuav qhib li cas. Mas zaum no kuv qhia qhov lo lus qhib kev yog lo lus uas zoo li tias nqe ib na. Koj sau tau ib zaj nkauj lawm ces kuv yuav muab, piv xam kuv yuav muab nyob ntawm uas tus duab neeg na, muab tus duab neeg piv ua zaj nkauj na, ces kuv yuav muab ib qho nqe ib, kab ib los ua ib lo lus qhib kev rau peb sawv daws mloog ces peb mus zwm rau txhua txoj nkauj. Txawm yog lub ntsiab lus li cas los peb muab ntawm tus duab neeg nqe ib ntawd coj mus yoog ib sij yam li uas tus duab neeg nqe ib ntawm lub taub hau ntawd, ces peb yuav paub tias ntawm lub taub hau ntawd lo lus qhib kev yog qhib mus li ces noj tag nrho nqe ib lawm no ces peb mus sau lwm txoj ces peb ua ib yam li ntawd na, ces peb yoog li ntawd xwb na. Mas yog li koj los saib hais txog uas txoj lw sau nkauj uas tus duab neeg ntawd na, nws muaj plaub ntu no ces yog koj cia li sau tus duab neeg ntawd ua ib zaj nkauj ne, koj cia li sau tias lub taub hau muaj qhov muag, muaj qhov ntswg, qhov ncauj, muaj pob ntseg, ces nqe ob, ob txhais tes, muaj ntiv tes, ib txhais muaj tsib nti, ob txhais muaj 10 nti, mus muab tau khoom siab khoom qis. Ces koj sau cov ntsiab lus me tawm tuaj li no los ib nqe thiab no ces ob nqe nyias muaj nyob nyias chaw na. Ces nqe peb, koj sau txog lub cev, yog yug dej thiab rub dej txoj sia tuaj mus rau cov uas tes taw thiab taub hau qhov muag ntawd na. Ces nqe kawg, ces ob txhais ko taw yog ob txhais uas mus kev na. Ces yog koj sau tau, muab tus duab neeg ntawd los mus sau ua ib zaj nkauj li ntawd ntag ces thaum ntawd koj sau ntawm uas nqe uas kuv yuav los mus qhia txog qhov tias nqe thib ib uas lo lus qhib kev seb peb yuav pib sau li cas thiaj zoo na. Thwm nqe ib na, peb sim nqe ib na. Mas nqe ib ntawm hais txog lub taub hau mas yog peb sim xav seb yog peb yuav sau tias lub taub hau muaj qhov muag qhov ntswg peb yuav pib sau li cas thiaj zoo na. Mas kuv yeej yuav tham rau muaj qee tus lawm mas kuv tias sau li cas mas lawv tias lub taub hau muaj qhov ntswg qhov muag thiab muaj pob ntseg muaj qhov ncauj txoj hais lus, mas cia li sau li no xwb mas nws tsis tau muaj lo lus qhib kev uas yog loj dua ntais nyob rau ntawd, nws tsis tau muaj na. Ces yog koj mloog hais tias yuav kom muaj lo lus qhib kev uas loj dua ntais nyob rau nqe ib, txhua txhua nqe muaj tas huv tib si na, mas yuav tsum muaj lo lus qhib kev ntawd mas raws li kuv tus kheej lub mas kuv qhia rau nej tias lo lus qhib kev nqe ib lossis nqe ob nqe peb nqe plaub mas nws zoo li no na. Mas muab ntawm tus duab neeg uas yog nqe ib ntawm lub taub hau los na mas sim rau nej paub na. mas piv xam nej sau na, ces nej txhob sau tias lub taub hau muaj ob lub qhov muag, lub taub hau muaj ob lub pob ntseg, lub taub hau muaj ob lub qhov ntswg, lub taub hau muaj ib lub qhov ncauj. Yog nej sau li no tsis tau muaj lo lus qhib kev na. Mas mej tsum xav ntawm nej lub hlwb tias sau li cas ne, nej yuav tsum xav na. Ces zaum no mas ua zoo xav na, mas zaum no kuv qhia qhov uas lo lus qhib kev tawm na. Lo lus qhib kev uas loj dua ntais na, mas koj sau mas koj yuav tsum sau tias lub taub hau yog lub uas siab tshaj plaws. Lo lus ntawd yog lo lus qhib kev loj dua ntais nyob rau nqe ntawm lub taub hau. Kom nco ntsoov na. Ces zaum no koj mam mus txog tias nws muaj ob lub qhov muag pom kev mus rau ib ncig, thiab muaj ob lub pob ntseg txawj hnov lus, thiab muaj ob lub qhov ntswg hnov ntxhiab, thiab muaj ib lub qhov ncauj txawj hais lus no ces thaum ntawd lawv mloog ces nws yuav muaj ib lo lus loj nyob hauv ces nws muaj ib lo lus qhib kev zoo rau hauv ces koj zaj nkauj lossis nqe nkauj ntawm lub taub hau ntawd yuav muaj nqis thiab yuav muaj ntsiab rau cov uas mloog na. Mas piv xam zoo li yog kuv seev kiag ib qho na, lam seev na, nyob nws tias lub taub hau yog lub siab tshaj plaws, nws muaj ob lub qhov muag pom kev mus ib ncig. Piv xam zoo li ntawd no ces koj sau li no ces los koj paub tias lub taub hau no yog lub uas nws siab tshaj plaws txhua yam txhua cav ntawm lub cev tes taw lawm ces yuav muab qhov ntawd ua lo lus qhib kev kom loj siab, nws thiaj li qhwv tau nqe ib ntawd na. Ces qhia li no pub rau peb cov ntseeg, cov niam tsev cov txiv tsev, nej cov uas nyiam nyiam tsis tau los sau nkauj dua thiab uas tsis tau paub sau nkauj, kom sawv daws xyaum na, sawv daws xyaum. Yog sawv daws txawj lawm no los yeej zoo siab, yog tsis tau txawj no los xyaum na. Ces thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg tshwj xeeb yog peb rau peb cov tub ntxhais hluas hu nkauj thiab cov niam tsev uas mob siab ua nkauj thiab cov txiv tsev uas mob siab ua nkauj uas nres lawm lossis tseem tab tom qaug zog zuj zus kom sawv daws tau hloov hom phiaj, hloov rau tswv yim. Yuav tsum muaj ob peb leeg los mus sib koom sib pab tswv yim peb thiaj yuav ua tau Vajtswv teg dej teg num. Tshwj xeeb yog kev hu nkauj pub rau peb cov ntseeg sawv daws thoob ntiaj teb es kom nyob ze ntawm Vajtswv. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua.